Saudason Hotep Black Family, Black Power, más un bes nu sta li na nos kaza, miditason konsiensializason, más un elevadu isensia li ki nu sta traze, un konbersu na son, na ton. Oji na kaza nu tene dos irmons más ki konvidadus. E kontise na mumentu tudu kel kiston di inerjia sima nu ta fla. Nada ki nu sen papia li, nu sen traze, ka programadu. Mas e sta tudu dizenhadu. Nu tene li, sima nu fla nhos, ilevadamenti, ó, na menti, nu tene dos irmon. Saudason, Hotep. Saudason. Saudason. Yes, I King. Rasta family. Yes, tudu sempri. Yes. Nu apresenta li pa nos povu ki ka kenha ki kre bai prumeru, nhos sta avontadi pa es sabe. Nhos é kenha? Abo é kenha? É di kel ladu li Kuzê ku di. ben faze na Kau Verdi? Undi ku ta sta? Kuzê ku ta traze? Kuzê ku ta karega na bo? Yes ai. Nu ta universu ta da-nu permison pa nu pa nu flui li sin. Antis di mas nu ta da un bo tardi ô bo noiti ô bon dia pa pesoas na kualker ladu di undi ki es ta odja-nu kualker ora. I nu ta agradese tanbe a Supreme pa resebe-nu li, pa abri-nu porta i ben fala un poku di kel ki é nos militansia. Ami nha nomi é Emilaio Mutanti, fidju di Santa Cruz. Nes mumentu N ta sta fora desdi 2008. Nton N inkontra nha kaminhu i foi fora di Kabu Verdi ki N ben diskubri kel kel ki mi é i ti N sta na diskubri na kel militansia. Nton N ta karega un spritu Amy Lyon ta karega un spritu di di lion sima N ta fla kel power kel inerjia puzitiva di akridita i kontinua N ta sta na Paris i artista di reggae antis era dread maker ma na mumentu nu ka sta na funson i artizon tudu kel ki danu na kabesa no nu sta tras di pamodi tudu é pusivel i nos tudu é kapas nton di la ta surji kel otu mutanti ki ta ben tanbe na kel M Lion mutanti ki é kel mutason di kel ki pasanu pa kabesa nu ta faze i nu ta da kontinuidadi N ta dexa nha Nha manu kamarada aprizenta tanbe dipos nu ta. Kamarada. Bum! Yes ai, nha manu. Foi un prazer konxe-u. Yeah, primeru bes, Yes, foi primeru bes. So di obi, obi, obi i alimenta di kel ki N ta obi. Oji N sta li prezenti, yes ai. Bless, yeah. Tudu é universu ki ta papia. Yeah, mi nha nomi é Ras Kamarada. Yeah, N ta staba na viveba na Holanda antis. Yeah. Na Portugal antis, 19 anu, gosi N sta na Holanda 8 anu. 8 anu. Yes. Ami é un di kes alimentu di Rubera Roots Band. Ami é fundador di Rubera Roots Band. Yeah. Yeah. Juntu ku kel otu, es fla, yo, oi nhos é gêmeo. Nunu. Nunu. Txeu ki N ta konfundi nhos. N odja-u la teatru. Nunka ku sa papia dele aqui. Continua, sorry. Não, por acaso, eu não te confundi. Rubera Roots yeah. Yo, quem ainda parece com ele. Yeah, yeah. Ori bem, irmão, yeah, continua. Então, yeah, é aquele, é aquele que escola de Rubera Roots, yeah. que hoje se licencia um de Rubera Roots, não sei, aquele projeto começa da flor de desde 2000 e 2013, 2014, yeah. projeto Rubera fika más sériu. A partir daí nu kumesa trabadja na stúdiu, kria nos stúdiu Yeah. e mumentu di Sim. di papia tanbe, troka alguns ideias ku manus tanbe, tudu kontise la. Nu Yeah. tivi rádiu Rubera tanbe. Yeah. Na altura nu entrevista monti artista. Oh. Yeah, yeah, nu tinha rádio Rubera. Nton, yeah, kel é é tudu kel speriênsia, yeah, nu ta kontinua ta vive-l sima ki Yes. Farai sta li ta faze kel militânsia li, nton nu ta Yeah. kontinua da kel kel kaminhada. Yeah, nton, yeah, e nu sta li na Kau Verdi pa un infin. Ke M Lion gosi nu sta nun militânsia di tenta di tenta traze reggae kabuverdianu Yes. e pa fora Yes. e tra-l fora pa algen obi. Nton kel é un mison ki nu tene undi ki mi N ta faze parti di. Di produtor, N sa ben kumesa ta trabadja mesmu artistas kabuverdianu dentu reggae puru i da-s da-s algun power na produson, faze-s tra ses trabadju fora. Nton kel militansia li é un kuza ki sta ben ser mesmu na reggae kriolu, undi ki nu sta posta riju ki é Planeta Reggae Kriolu e Liberta Nason, undi ki é un plataforma di reggae ki nu sa tenta disvenda, diskubri, puxa tudu, tudu identidadi kriolu, kabuverdianu di reggae. Pamodi nu tene kuza pa da. Nton, ken ka konxe-m, ami é Ras Kamarada, sta li na mumentu spesial, yes. Militância. Pamodi ami dipôs ki N odja kes post ki fika ta poi, mi N ka sabia ma tinha kes númerus di bandas li na praia nau. Tudu kes la. Alguns brothers dja N sabia, ma mi fika ta odja, N fla, undi ki es sai ku tudu kes brothers li ta ta toka reggae? Pamodi normalmenti kel kel vibra kel vibe ki e ta traze na tudu lugar ki bu ta bai, bu ta odja ma e ta tokadu poku man. Yeah. Ma, poku. Não, poku, poku, poku. É ka ten, mas é, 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 é un é un vibrason ki ta traze ki só e podu na kualker lugar si essa sta num ritmu ta ka podu kel vibrason tudu algen ta kalma bu ta rapaz si kre sta embriagadu es ta bai num ton automátiku Yeah. nton é kela ku ta fika bu ta fla man modi ki é pusível dentu di Áfrika li na Kau Verdi bu ka te é sima ki fika txeu suprimidu. Nton kantu bu fika ta posta el tudu, N fla, mo ku da konta di tudu kes banda ki ten li? Pô, mi N ka sabia. Pô, mi N oia o Atena, pur izénplu, mi N ka konxeba se grupu di dusendenti di alguns des N konxe, ma dipôs ben parse kes otus, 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 N fla, bo dja sabia di ses izisténsia tudu? Falando un kuzinha li, bon, ma antis di kila, nu bai, nu kumesa la na, pamodi mi fika na, nu ta ben txiga na kel parti li, ma pamodi, pur isu, mi fika sintia pa papia ku bo, mi fla, uniku di sai ku tudu kes banda li, man. Ma, na undi ki ta kumesa, talvez, nu fala di kel parti, pamodi e ka so reggae ku sa fala del. Nhos ka sa so na kel verson di ok, nu ben promove reggae music, é mas ki kela. Nton nu ten ki bai la na kel inísiu di kuzê i pamodi kel xamada di ki tene ki nhos sta nel gosi li. Bon, é mas ki promove reggae kabuverdianu, é kel parti di traze kel konsiensia tanbe. Nton, kada un di nhos, é kuzê ki tudu algen ta pergunta, kel kuzê ki es ta pergunta bo, desdi kuandu, ma bon, ka sen pergunta nhos kela, modi ki nhos ta Deskreve pa pesoas mesmu kel dispertar. Kal foi bu dispertar dentu di konsiensia? Pamodi a ku odja, nton pesoas ta nota, pur izenplu, Lion ajuda txeu algen. Mi sta da nhos ku kes pergunta ki N ta dadu. Nton, komu mi ki sta faze pergunta, nton é kes resposta ki es ta tene pa N da, N ta, nu ta, nu ta pasa, pamodi nu sta fala ku, ku nos povu ki é. Nton, N kre pa nhos, pa nu kumesa la na. Abo la na Santa Cruz, dipôs bu bai pa Fransa, no? Não, bai pa Portugal. Pa Portugal. Ma bu dispertar na kel konsiensia li. É modi, konta-nu un kuzinha di, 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 di kela. Bon, ami pa fla, esta so ta kontise bu sa ta ben. Kel dispertar li, é sima nu ta fla, é un luta, é un luta konstanti. Nu ta ba ta diskubri manenti, ma mi dja Desdi, pa fla, desdi mininu di kriadu, nha avó ki kria-m, nton tive kel idukason di skóla, igreja, nton na kela, sénpri kel ki es ta fla na rua, sénpri foi bon rapazinhu. Nton, dipôs N ben imigra na 2008 pa Purtugal pa ba studa, undi ki ala ba ta, pamodi la nu ta txiga, nu ta diskubri é un lugar novu. Nton nu ta bai pa na diskubri, ba konxe. Nton na kel konxe, ora ku txiga na un lugar undi ki, pur izénplu, bo ka ta konsideradu di la. Nton abo ta buska, ami na nha na nha séna N buska konxe, N buska kumesa diskubri. Dipôs kel i reggae kumesa tanbe ta entra na mi através di kel inerjia, é múzika, nton é un mensajen. I undi ki sta konsiensializason la déntu, undi ki I e ta mostra, e ta falou sobri bu identidadi. ki é identidadi afrikanu, ki é di nos. I nton kel kuza tudu la ba ta bai. Dipôs N ben forma nha família. Nton na kel kaminhada ba ta bai, ba ta bai pamodi tudu kumesa na rap. Tudu Ta kumesa, repaba? sin, tudu kumesa antis di rap na Kabu Verdi N tinha un grupu ki txomaba DMT, undi ki nos era 3, ki era más kel brinkadera, alvês panhaba un beat mésmu ki for di funaná ô un kizomba i kria libertaba. Si ki kumesa kel brinkadera ku múzika. Nton dipôs ki N bai pa Purtugal i tive kes 3 anu, ki kes anu di skóla ku ta sa ta bu ten ki da pa li pa la pa ba ta konxe, pa ba ta kuza, nton nunka tive kel kontaktu ku múzika a non ser obi komu ovinti. I pasandu kes 3 anu, 4 anu, 2012 N ben bai pa mora na Portu, antis N ta moraba na Viseu. Nton di la N ben N ben inkontra uns otu grupu la undi ki nha irmon ta staba la, es é amigu, ki Portu Felas. Nton ki rapaz kauverdianu tanbe ki staba na kel mundu di múzika i rap. Nton di la N ba ta ba ta obi, ba ta sta la kel xama ki ia kumesaba na Kabu Verdi torna reasende. Nton dja reasende ma di un otu forma, dja na un formatu di dja i pensa tra kel mensajen pa sosiedadi i tipu nha mensajen más é na kel parti di konsiensializason, motivason i mostra ma nos é kapaz bu sa ta oi. Nton na kel na kel onda, na kel kaminhada ba ta bai ku rapazis la na Portu, ba ta panha kel parti di rap, skreve, puxa pa kabesa i kel inspirason di kuzê ki nu kre fla i N ta skreveba txeu na ritmu na stilu di poezia. Nton el ta inkaxaba na rap dja fásil bu sa ta oi. Dja ba ta bai, ba ta bai, so ki N tinha, N ten nha broda ki é di Tarrafal tanbe, Stey, el senpri puxa-m pa reggae, el é, el é reggae, senpri puxa-m, nton senpri N ta daba el kel power ma el ten, ma el ten bon inerjia, kel melodia, kel kuza, nton N ta kurtiba fazeba melodia, até N ta fla si, N ta kurti faze un rifron, rifron pa N kanta, nton kel trenu, kel kuza ba ta bai, ba ta bai, i 2000 i N ben kria nha home studio la na Portu, di tantu, pur izénplu, ta algen ki pode sabe ka ta ka ta dau kel oportunidadi, nton mi senpri óki N buska oportunidadi ki ka ben, ami N ta kria di meu, pamodi kel kuza ki N ta fla, oportunidadi si ka txiga na nos, nos nu pode faze kon ki nu txiga na oportunidadi, nu kria di nos. Nton N ben da nha spidenti ku trabadju, ku família, tudu na kel i popansa i ajusti, nton N kria nha home studio, ki era Lion Studio na Portu, undi ki la ta djuntaba maltas, nu ta fala sobri kel ideia di labanta kel rap, kel kuza, nton la ba ta bai, ba ta bai, ma kaminhada ba ta ba ta bai, i na tudu kela memu kel mudansa di konsiensia i di kontu no, ami é ka so so más un ki sa ta ben pa pasa pa li i bai. Nton ta kumesa dja universu ta ba ta ba ta molda-m, e ba ta molda-m, e ba ta molda-m na kel sistéma di frikuénsia, inerjia, dipôs tanbê i 2016 N ben lansa kel mixtape ki é Liberta Nason, undi ki éra rap i N poi uns dôs reggae la déntu. I es sta na YouTube, kanal di Mutanti. Nton, i la mê nu tinha kel i produson pa kes otu manus ki staba djuntu ku nos na kel mural di produzi pa nu lansa, kria kel anbienti muzikal, si ki kuzas ba ta kumesa. 2018 N ben ba pa Paris, nton di la tanbe N ben atxa un otus grupus di manus pa la, ki é rapaz di Cavec Studio, undi ki ba ta kontinua kel andamentu na múzika, bai ba ta bai ben kontra ku manu Mister Vai, ki dja tinha lansadu un álbum na 2010, ki é sigundu kel ki el konta-m, i nton dja nu ba ta bai na kel, el staba na kes ténpu un bokadu asi paradu ta fazeba más single, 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 má dja tinha uns uns reggae la ki N fla si, yo, abo bu ten bu ten power na reggae, reggae ta xinta-u ku bo fixi. Dipôs na kel na kel andamentu si el ben fla-m, ya, i N sa kurti ben trabadja un álbum, un sugundu álbum ki é álbum di reggae. N fla, N ta da-u tudu nha mural, pamodi reggae meste labanta, bu sa ta I dipôs na tudu kel kaminhada, 2021 final, e lansa kel álbum di reggae. Ma e ka faze munti divulgason, undi ki N partisipa la tanbe djuntu ku el, di tudu kel suporti, N partisipa ku kel tema Lua djuntu ku el. I nton ba ta bai, ba ta bai kel xamamentu i mundu di reggae gomo ki ben txoma-m. Foi a partir daí kel militânsia i xinti kel, sima N ta fla, é xinti universu, alves nen splikason propi nu ka ta konsigi tra-l kel sértu, ma é E xinti kel xamamentu di kontu algu sa papia ku mi. Nton, ba ta bai, dipôs tanbe N ben, N ben kontra ku ku omi grandi através di redi sosial undi ki ya bu ta ba ta prende tudu dia kel ki N ta fla, tudu dia nu ta ba ta prende, universu ta pô-nu algu a frenti ki nu ta ba ta ten sinal, nu ta ba ta diskubri i kada bes ki nu kridita. Nu ta ba ta xinti ma nu ta faze parti di kel vibrason di universu. Nton, nu ta xinti ma universu ta vibra djuntu ku nos. Mi oji N ta fla, mi N ka pensaba, dja N dja N sunhaba tudu kes kuza li, ma N ka pensaba ma ma éra si, oji N ta staba si mésmu na TV. Bu sta intende? Nton, é tudu kel kridita, kel ba ta faze pa kontise. Nu ta vibra na kel frekuénsia ki un dia universu, óki txiga kel momentu sértu, el ta vibra ku nos tanbê. Nton, ben kel kaminhu di reggae, undi ki oji muvimentu ben surji mésmu, pamodi N podia sérba más un a trabadja, bai ba grava nha múzika, faze videoklipi, poi la. Spera pa argen ben da kel sigimentu. Ma na kel, sima N fla-u, frikuénsia di universu é kel-la. Nton, ami na meiu di kel kaminhada li ta faze, ma nu sta txiga, nu ta konxe kunpanheru através di internet, kumesa fala. Nton, nu kumesa ta fala mésmu, sima ta fla, tudu ta ben. Ami na kel meiu li ki ben surji Planeta Reggae Kauberdianu mésmu, ki é kel muvimentu ki oji nu sa ta labanta ku el pa da kel suporti na reggae kriolu. Nton e foi através di kel kaminhada ba ta poi kuzas di reggae kel i kela, el e através di un otu manu di nos ki kuza fla si no N ta pô na kontaktu ku un manu di meu ki ki ten kel inerjia di reggae la. Nu ben papia pa i 2023. Nu ben papia la dipôs dja na na Fransa memu na Paris ki ben surji memu kel ideia i di di kontu no nu sa ben faze reggae ma au memu tenpu nu sa ben buska militanti pa nu labanta kel muvimentu pamo na formatu ki nu ta fla oji en dia redi sosial kes kuza la nton e prisizu nu faze barudju na kel ki nu kre e prisizu nu mostra Ke pa pesoas pode ten komu bu ta fla si, no, es sa ta odja, es sa ta, e ka para, bu sa ta. Nton, tudu kel kontaktu, Tenti Terra i i Ras Kamarada, i atraves del Rubera Roots, i tive Baluka na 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 Merka, di Afrika Rainbow. Nton, pesoal li na Kabu Verdi mora Yannick Nazolini. Nton, pesoal ba ta tipo entra kel kontaktu ku mi. Yannick, Yannick nu tive un kontaktu atraves di pamodi dja N kria, N fla si no, N ten ki ta ben faze un un TPC, un trabadju di kaza, ke ben baskudja tudu kel ke reggae kriolu. Dja es staba na kel ideia di no, N ten ki ta ben ku un plataforma entri nos. Nu ba ta fala desdi ki nu konxe, ba ta bai kel konversa, kel konversa tudu dia, tudu dia. E, bon dia, mo ki nu manxe, ou bo noiti, kel-li, kel-la. Dipôs ta ba ta surji kel konversa, ideia. Yo, nu ten ki ta faze kel-li, manu. Nu ten ki ta kridita, nu ten ki ta labanta kel muvimentu reggae. Nton ba ta bai, ba ta bai i dipôs kel connection ki N tinha ku pesoal li, dja N fala ku el, fala ku Baluka, Mister Vai, Tenti Terra. I nton N fla si, No, ami li si N sa xinti moda un bazi na basket ki ten ki ta distribui bola. I ki tal N kria go un grupu undi ki nu sta tudu la dentu, nu kumesa tanbe ta poi ideias i undi ki kada un ta oi ta da se opinion, ta kuza. Nton na kel i risgatamentu ba ta kuza un dia i surji un ideia du nada N poi na facebook si, si nhos konxe algun múzika reggae ô algun kantor di reggae kauberdianu nhos poi el na kumentáriu. Munti algen fika ta Ben kel lista. Ta poi. Nton ben un lista ki oji N ta fla-u, N ten un playlist na YouTube. Grandi, N ten un playlist na YouTube di 270, 270 i tal, 270 i tal reggae fetu pa kriolus, bu sa ta na na YouTube. Ten kel playlist ki N ba ta kria-l i tudu dia alvês ta surji otu ki ta entra la. Então bata bem aquela militância para morrer no meio de um movimento, no meio de um grupo, um alguém tem que te acreditar primeiro para para primeiro passo para ir para aquele outro bem. Sim. Então foi assim que bata bem que bem surge aquele movimento Planeta Reggae Cabo-Verdiano, onde que já é bem como uma plataforma que é para no para não resgata, para levantar aqueles militantes. Sim. Nós até, pá, não só novos, mas também não tem um monte de anciões de reggae que põe Misto na vir. pausa. Yeah, yeah. Tipo, talvez aquele mercado que tem. Sim, yeah, yeah. Só tem aquele mercado, aquele... Ah, bom, yeah, mercado, Mercado. e boca toca naquele assunto, como e lembrando você, e Midnight não teve, deixa eu ver, aquela que é questão. Aquele, lembra a última vez que falou também, que falou de mana para bem, que estava ali na costa, mas aquele questão, aquele logística que falou, bom, minha te entendi, então, Ras Jared se te falava aquele parte, eu, mas que não te faz para não levar o Cabo Verde, Rema, os né, Rema. Rema, yeah, mas que te trazer ali. Então, pois. Não, boca papel com ele, boca cheia. Então, trazer. A mim, isso. Não, yeah. não, não falava, não falava, Como é, mas aquele formato que não se Yeah. busca Prepara cria. ali. Vamos, Exato, aquele mas se uma sementeiro. porque tem certeza Yeah, de yeah, retorno, yeah, como Então nós não e tem que ser naquele sustentável. Yeah, Se yeah, man falava, bo, primeiro cria aquela comunidade que bota fora que tem reggae e ele se tá bem para morrer reggae ou essa tá coisa. Então nunca tem ele. É muita coisa. Gosta que não se tá naquele movimento ali, não se só tá cria go. Só tá cria para morrer até mesmo aquele e noite de reggae cabo-verdiano que não surge quase na Europa, que é tipo aquele reggae night. Então não põe naquele formato noite de reggae cabo-verdiano, que não fui, não consegui realizar na Paris no mês de janeiro. E depois de lá também surge aquela motivação na Holanda, não bem, bem consegui espaço, aquele tudo militância, não fazer Fazer no lá mês de também. abril. Sim, que não é. Então, irmãos também bom. que se para lá tudo, só naquele militância, outros para Espanha, outro para Suíça, outro para Portugal, tudo naquele movimento de job, espaço, para não criar aquele cimenteiro de fazer com que não comece a natural, no peregue. E esse tudo organizado, que ele é tudo um movimento ligado. Sim, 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 sim. Não se só na... Ok, que cada quem tem essa experiência. Não, Isso é tudo. Não, não, isso é não, tudo. tudo. Vou gosto, tipo, e é militante quanto é aquela coisa que não está falando. Se está já na Portugal é mais fácil, vou conseguir controlar um espaço, posso saber orçamento, posso saber coisa igual. A nós governo também organiza para não fazer com que aconteça. Ah, ok, então é vou referir global que esse movimento. Sim. Então a ideia Ok. surge assim, depois de lá também que surge Ideia aquele, própria pelo internacional. aquele mano. movimento, Você entende? como mano, falou, não, raiz ali também não tem que estar assim ali. Yeah. Tem que estar Ok. okay. na Cabo Verde para morrer já é de ali que não tem que estar também cor da E no militante. cimento na bom spot, próprio. Na bom Como, lugar. lembra sempre quem fala, bom, minha coisa ainda lamentar sempre, ainda que ainda com o Jared, aquele questão ali de ele falou, eu, mal que não te põe Midnight na Cabo Verde, eu falei, brother, o problema é aquele coisa, é aquele logística, quer dizer, aí é X, e instrumentos, e aquele outro, depois, mora que não estava, e pelo menos quando chegava para para boca perde, você entende? Pode estadia tranquilo e para boca bem na fim de dia pouca perde, mesmo falei, ninguém que te faz. interessa nem bem fazer dinheiro. Então gosto de ter uma estrutura, aquele parte, man. Para moi, Jared nunca se Não é só- Yeah, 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 ok. Não, eu não Então, conheci. Ras, aquele Não coisa. conheci hoje, no hoje no pub na Gâmbia, junto, ok. no se Vamos- dorme no mesmo Ah, bom, então, eu casa. Yeah, yeah, já era tinha. Aquele parte lá que Pois é. sempre te puxava de. Então eu bem tinha uma amiga antes bem falado de Gâmbia ali. Eu falei, eu falei, aquele mesmo aquele questão, mas é bem a sério demais. Agora já é a próxima vez ó, que é o que se organizaram naquele parte para não chega aquela conexão. Pô, mesmo Midnight naquele tempo era aquele questão. Te lembra alguns brothers tentam contacto Midnight, eles falam assim, eu, eu vou falar com o George. Você entende? Que que seria biquinha, pô, mas fala, só alguém tenta contactar, mas fala para binha, para moi. Aquilo que é aquela questão que falou, ninguém está na público. Mas sempre que ele trabalha ali, ele expõe cultura, você entende? Mas na tua extensão dele, você entende? Que ele, aquele grandeza na totalidade, você entende? Como mesmo repara, ué, aquele quadro lá é brother Janine que pinta, é um quadro pintado próprio, brother, é que El é fetu a mon, bu sa intende? É un kauverdianu ki pinta-l, bu sa intende? El ta sta na sal, é primu di Stopira. Nton, e da-nu el. Ma repara, é pur isu ki N ta fla, as vezis, txeu bes, konversa ku ta konbersa, e ta manifesta. Pamodi, e, bu sa intende? Oia la, é di lives. Bu sa, alvês algen ta pensa ma bu sta faze un live ô bu sta faze un múzika, ma é sô. Nau, e ta traze di volta kel retornu. Nton, senpri kel parti ki N fla, si nu ten un strutura forti li, undi ki nu ta pode, nton nu ta ben ku es tudu, mesmu pa li, bu ntende? É kel-li ki N ta fla, nau, mi pa mi, invisti propi, é kel kuza li, bu ten ki ten un organizason sériu, brother. Po, mi N ka sai modi ki ta funsiona kel lojistika, N ka konxe. Ten ki ta tene setor, kada setor ku se. Se algen própi pa pa poi move, senão só um ku dos ka ta. Abo bu sta na Gâmbia? Sim, bu ka xi Gâmbia. Ah, bu ka fla Gâmbia, mo sta la ku dja. Yeah, yeah. Ah, N pensa ma bo é só li ki bu ben mo. Ah, bo, bom. Não, não, ami N konxi Etiópia, N konxi Kénia. Nu bai la, nu bai, bom, nu kumesa la, nton nu puxa la tras kel parti li, sima manu dja faze li sin sin. Abo é. Na undi ku kumesa bai di undi i modi ki nu kel mesmu jornada li modi ki nu bai ti ki nu txiga Gambia Etiópia kontanu li eh. Em primeru ami é netu nhu Djonzinhu ami é sobrinhu Kaku Kin sobrinhu diretu ok ya e ya kel militansia tanbe na múzika prinsipalmenti é kumesa la na Purtugal. Foi li na Cabo Verde na altura ka staba mutu interesadu na na múzika até nha avó ta xatia nos kabesa pamodi ki nu ka ta larga bola pa nu pega instrumentu na mon i N ka subi da kel valor la na kel xamamentu ma na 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 Europa Portugal N xinti no fidju bu ten ki ta pega kel don ki bu avó dexa, kel eransa ki ki dexa. Ya, nton na Portugal N kumesa múzika a sériu, kumesa a sériu más na múzika, toka, prende akordi, tudu tudu enkuantu. Nton mi tudu kes ténpu désdi N sai di Kau Verdi na 2002, 2008 dja N staba dja Trazi múzika, amigus i primeru banda ki nu tinha na Portugal é Sumara, un banda, primeru banda mi, Nunuka, Pinto, Li na praia? Amilcar, no, na Portugal. Ah, na Portugal, yeah, na Portugal. Kel banda ka bai, N fika mi ku Nunuka. Di reggae? Yes, reggae. Nhos kumesa logu la? Logu reggae. Bo ka tinha kel rap? No, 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 Nun ami, básiku. ami, ami N sai di, di nos kultura, kultura. N pega reggae, nton N sta la tudu te oji nha produson bu ta obi ta obi funaná la bu ta obi morna la dentu mesmu na reggae yes kela ki é nha produson da kel mix nton kes produson li ke propi pa pa singers kantores reggae kauverdianu singers na ke na kes produsons ki N sta faze nton ya e si ki surji N kumesa ba ta interesa na na ten nha home studio memu memu mesmu kuza e ate N kumesaba a solo N tinha N ta kantaba N tinha projetu e tradisional di la N ba ta entra na reggae N konxe kes manu Nunuka e Pinto Amilcar N ka sei si ta konxe-l e ya e vive na Portugal ti inda e sta la e manus ki N atxa na kel vibrason di di reggae kel power nton N kumesa ta sai. Ta sigi-s pamodi kel múzika sta la i se ka múzika tradisional é reggae, nton sta tudu interligadu. Sugundu banda, kel banda Sumara kaba, nu pega novu banda, mi ku Nunuka ku otus militanti ki txoma Lions di Polon. Lions di Polon, undi ki la dja ben djunta pode fla ilhas. Manus tudu ilha, ya, ya, português, angolanu, cabo-verdianu, São Vicente, tudu kes ilhas li, kes ki más por sima di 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 nos. A partir di la, e kel banda ka bai tanbe, pamodi se militanti yo se modi, na resgati é ka tudu ki tene kel kel power, pamodi nos é nos ki ta skodje kaminhu i kuzê ki nu krê na nos vida, bu sa ntende? Nton, nu ka pode faze nada. Nton, sénpri mi ku Nunuka nu stivi ativu na nos militánsia, ya, ya. Te ki es sai di es sai di Figue di undi el ta sta la Figuera, el ben fika li na el ba fika la na Lisboa, nton N daba el tudu kel suporti na na inisiu di tranzison di di ba fikaba na Lisboa. Figuera é? Figuera Figuera da Foz. Ah ok, mi ka konxe. Ya, é é é é Lá é norti. modi? Lá é mó É fora? norti, ya ya, la fora. Ya bom, nta odja-l senpri nos fotu, ma kes la fora. Ya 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 ya, na kes tempu, kel N sta falou na 2000 e 2015, 14 asi em dianti. Ya, nton foi la, nton dipôs Rubera ben surji, dipôs di Lion di Polon, N fla ok, kel projetu li gó nu ta leba-l a sériu, nu ta leba-l a sériu, nu rijista, nu faze tudu kuza. Ya, ki Rubera ti oji izisti, senpri mi ku nunka, primeru álbum é mi ki produzi moku, bu ta ntende? Nton kel sena di kria kel home studio na kaza, N kumesa ta ba tenta fika más kuriozu na na prende otus instrumentu ki nunka N ka tokaba, oji N ta toka tudu instrumentu, bu pode da-m N ta disgadja, bu ta ntende? Nton kel sena na nisisidadi, bu ka ta atxa algen pa faze-u kes kuza, ami N kumesa ta Nton tudu manu xinti un suporti na mi. Ami ami pa ser mi primeru produtor reggae puru kabuverdianu, ka ten mas. 100%. 100%. Nton kel ideia ki N tene, kel vibes ki N tene, senpri nu trabadja sensativu. N ta record jamaikanu, N ten monti tune jamaikanu, franses, ki mi ta record na nha redimis oji en dia. Nton kel trabadju li N kre partidja-l ku memu kauberdianu y Amy Lyon aprezenta-m kel se prujetu la pa el dja ben ku se prujetu dja dura ta tenta e bai ti ki e diskubri-m po sinon e ta kontinua na kel tenta tenta nta e kel kuza N ta fla-l senpri bu ta ntende po ta dipende di di kel partidja kel kel frekuensia enerjia ki bu atxa ta kridita y nu ta faze pa kridita en faze kuza kontese. Bu ta ntende? Kes é ka militanti só di só di planus, é militanti planu ason, bu ta ntende? Nton, ya, N atxa-l ku kel vibes la, mi si ate monti projetu, monti pessoal dja konvida-m ma ka ta da, ka ta da, Jorginho, ka ta da pa ba pa entra na alguns projetu pa bu ka ta oi ma ka ta bai nun ladu, bu ta ntende? Ya, nton Rubera foi kel skola. Dentu Purtugal, tudu algen konxe Rubera, sabe ki trabadju ki nu faze. Nu faze trabadju susial, nu tinha skola di múzika ta inxina putus di di getu, ki é nos ki kria di nos. Sa ntende? Até há 2 anu kuzê la, es tuma-nu kel spasu undi nu tinha kel stúdiu pa kriansa, es tuma-nu nel la, es tra-nu di la. Pamodi kuzê? É ka nos téra, nos é ka di la. Sa ntende? Nos é ka di la. E nton, es ten ses Puder di toma, es toma, nu fika si. I projetu kontinua, kontinua. I oji N ta, N ta agradese dja pa tudu kes militansia ki ben ta baskudja i tenta prende más, pamodi nu ta prende tudu dia, kila ka, bu ka ta dexa di ka prende, bu ta ntende? I mi é kel, kel manu ki para faze nhas kuza pa N djuda algen. Yeah. Você entende? Pa nu faze kuza acontece. Wow. Sempre foi assim. Sempre Dar foi e assim até receber. hoje. Até hoje, e hoje a gente acredita, mas com aquela plataforma ali, no, no baiti que não se tá, ideias está bem, tá tá tra debaixo mesa, pôr riba mesa, abre, folhado, checa, yeah, aquele não tá fazendo, ali, sim, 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 sabe? Até que com, começa aquele primeiro festival, evento que não fazem na França. Sim, senhor, muitos que acreditam, mas não tá conseguia. Na Holanda, já 2 mês prepara, N txiga N faze-l na Holanda, dipôs di Fransa, 2 mês N faze-l na Holanda, e li gósi mi N faze li, tudu un anu. Sim. Pokus ténpu, manu, pokus ténpu. Modi ki Tudu é nhos ta. pusível, má ka ovi nada, e nos sa ta investi, nu ten ki ta investi pa kuza kontese, nu ten ki ta investi na nos eu. Yeah. N paga nha bilheti, nen N ka paga-m, N paga nha bilheti, Nu stila nu sai na gastu, panha taxi, ben da spidenti, dali, da la, tudu na kel militânsia. É ka pa mi, é ka pa mi, é un kuza ki nu sa ta ki nu sa faze-l é pa futuru. E úniku kuza ki ta fika é stória, más nada. Pamodi é kel parti bu sa ta konstrui kel kaminhu, nton é da kel sangi, suor ku lágrimas, bu é ka ten kel glória. Nu ten ki ta da la ka sta ka sta ka sta e ah bu ten ki ta faze ô mi N ten ki ta faze ô bo bu ka sa faze. No. Time di bu ka sa faze, ok, N ta spera-u amigu, ma ma mi N ta ba ta bai, N ta ba ta faze nhas kuza. Ate purke kantu N ba vive na Holanda, N sta la 8 anu, dipôs 19 anu na na Purtugal, N ba vive na Holanda, banda fika un bokadinhu distabilizadu, nu nunka ba vive na na Spanha, nton ki fika la so kes banda, i nu ta nu sa ta trabadja, nu sa ta trabadja te dia 30 li Rubera toka. Show na na Spanha. Danilo toka dia 30, ma mi ka podia sta la pon, nu sta li na kel otu militância, N podia sta la, ma no, kel li é inportanti gosi, kel kel plataforma li é inportanti. Ma mo ki nhos ta djuga kel vida familiar xa N fla si, pamodi kel óra lenbra ki N pergunta-m, N fla, ô sen dura li, bo gentis ka ta xatia ku bo, ke kel parti li, mo ki ta djuga kel militância po faze-l i ao mesmu tenpu manti kel bazi sólidu ki é pa pesoas intende pamodi às vezes es ta odja-u bu sta li nton ki es pergunta bo kuzê ku sta faze li pamodi ku ka sta la momentu ku sta na São João ku sai di la bu ben li kuzê ki nhos sta faze li modi ki nhos sta labuta ku kel kiston li sta na Spanha bai Holanda bai Fransa Kau Verdi. É kel é é ami mo mo gosi na nha militânsia. Ya pô nha mudjer tanbê, nha Quina, é el tanbê é artista, Black Omolo, é nha mudjer, é di Kénia, nu ten dôs fidju djuntu, un minininha 6, kel otu rapasinhu di 4. É kel ki tinha kel panu mó kel-li na kabésa kel dia na. Ah, ok. Ya, é nha mudjer, é di Kénia. Ah, ok. Pô, mi N odja si, N fla, el tene kel panu la, ken ki da-l el? Ó, interesanti. I el é ben, i el é ben onti di Grésia. Nton nu ta sta sénpri. Ah, ok. Sim, sim, sim. Às vezes junto, às ah, vezes. por isso que yeah. eu falo de militar. Não, você tranquilo. Yeah. Gosto de Yeah, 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 yeah. Ok. Yeah. E então. Você tranquilo, né? Yeah, é, é, é que é fácil, é, é que é fácil algum te parece, yeah, é fácil bu deixa a família ou é que tudo que te entende, te entende. Mim tive sorte, pô, minha mulher é, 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 é cantora, ué. El ta kanta, el é artista, el é big artista. La na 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 Holanda el ki sta más ta distaka tudu kou. Inda el ben onti di viaji di Grésia. Yeah, kantu nhos fla-m odja, N xinti un vibe tipu di Saint Croix. Yeah. Nton N fla sin, wow. Na kel video ku poi, N fla, wow, ten un vibe sima di Saint Croix, debi sta No, no, kel-li ken ku sta fla? Bu odja? Black Molo. Sin. Nunde ku odja-l? N partilhaba axu kandu nu staba la na. Yeah, un, Ah, N e tinha pensa un panu, gosi, ok. no, mora kel. Kel dia ki nu ba ta lembra Amsterdã, kel art Yeah, yeah, work, ah, ke e staba panu la terra ta. ke tinha. Yeah, e E tinha ki panu N fla sin, terra. para, el mora ki tene kel ki ki dele, nton gosi ki nhos ba ta djunta Yeah, yeah, kuza ki yeah. N fla, bom, mi N Yeah, topa yeah. kel kel dipôs kel N sound daba di el un sel, panu terra e kel tudu, sound yeah. ki sai. Bu sai ki Yeah, sa saíba ki yeah. N fla sin, wow, ele ta parse me, bu sa ntende, na, Yeah, nakel yeah. vibe me Sim, sim, dja ami, sa ami se más guitarrista, ami se trinkadu na guitarrista, nu, business. nu termina se álbum a dos simana Yeah. e ah, ki nu staba na el finkadu, dja nu termina-l, dja nu, dja gosi Yeah. so pa prexe di, di Empress. Yeah. Yeah, nton sa ativu, sa ativu na, na militânsia, ta faze nhas trabadju, ta tenta partidja ku Não, bo dja logo ku fla ku mi, tudu. el, el fla assim, bom, bo, bo, quem que se engançou a cabeça, bo então bo já tem aquele passo de tranquilidade, bom, aquele que quer tocar nele, que aquela Não, é importância de que bo fácil ter não, man. um É que fácil. família Bom, para n entender tinha aquele outro. primeira família também, N ten dos, dos fidju ku ku cabo-verdiana também. Sim, Isso é ku kel mais grande é ku 18 anos, yeah. kel mais pikinoti é ku 14 anos. É a primeira família que N tive. E N ta fla-u ka foi fácil pa entendeu Yeah. kuzê ku sta nel. Yeah. Pamodi tudu kuza ta é ta é ta é si bu ta xinti-l ô bu sta dentu di el ô bu ta faze algu, algun kuza. Yeah. Bu ntende? Nton senpri dentu familia ó ki un un ka ta intende é ka fásil nau. Kel maior luta bu sta É por isso É que ka fásil eu fazer algen maior- tra-u kuza ku ta gosta man. Bu kre faze-l, bu ka ta faze-l pamodi familia ô ô pamodi Yeah. sertus algen sa ka ten kel entendimentu na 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 xinti bu Kel bu vibrason. chamadu. Si bu sa si bu sa si kel kuza sa sa traze kumida pa kaza. Yeah. Essa essa pergunta, ou para quê que você está Ka ta fazer? dja, es ta é é kel ta ben kel ku pergunta, ah. Bu múzika nada ka ta da, mosi. Bu pa ke sa preokupa ku múzika? Djobe trabadju bu faze, kel kel preson, bu sa ntende? I ya, é ka fásil, é ka fásil. E oji ku kel novu nha nha mudjer ki N ten, nha kuina ki N tene oji, ya, bu ta oja kel kel sena. Não é fásil. Ya, man, e bu ta faze bu kuza mesmu na ku love, ku love. N mesmu ka leba kel dinheru kaza, es ta ntende kuzê ki nu sta nel. Não, você, você ta uma calceta, você ta abre caminho. Né? Sim, tem que ser, tem que ser ku família, ku tudo. Bu tem que ta prepara kuza, bu entende? Yes. Abo, mo que aquele jornada mo que estou abo, vou ter aquele suporte lá também? E, e sta lá, sta lá, sim, mas é um luta já para morrer, se me, se me fla, ó, que yeah. mulher é cabo-verdiana, yeah, que que ainda que, para cima mim bate aprender na caminhada, chamamento individual. Yeah. Yeah. Kada un ta ser Nunca txomadu na se ténpu. Nunca pode Mas ser tudu depois não ko, tudu explica juntu. pamodi ku fla ó ki mudjer é cabo-verdiana, nhos nu splika Não, pamodi pa es pode é intende kel kuzê ki bu krê edukason fla ki nu ta fla exatamente. nu nu kriadu ku el. Anos, Nu ten ki ta por izénplu, trabadja. na kel mundu ki mi oji N sa ta kaminha pa el, ki é kel mundu rastafari ô reggae ki sa puxa-m pa la, Nton, é ka kel idukason ki kauverdianu pasadu. Kauverdianu ka É ten ka só na kel nos kultura. kultura di kuzê ki é rastafari ô kuzê ki é afrikanidadi, tudu Yeah. kel-la. Nton, nu ta bu ta ba ta diskubri a dikorer di ténpu i aseitason é kel é kel parti más difísil. Yeah. Yeah. Ami, N ta N ta luta ku el tudu dia, mésmu nha mudjer, enbóra é é kel kuza ki nu ta fla, má i Desdi 2009 ki nos nu kumesa, nu kri, nu ba ta ben na kel kaminhada, mi tanbe inda N ka N ka kordaba pa kel planu ki oji N sa vive. Nton, i nu ba ta ben, mi N ben xinti nha xamamentu, nha kuza, N ba ta vive kel kuza, má nha família sénpri kel ki N mostra-s ma es ki é nha suporti. Bu sa ta intende? Mésmu ki el inda e ka e ka oia kel kuza, má N pode fla-l si, ah, N ka sa kume karni. El ta fla, Ei, bu ka sa kume karni modi? Kel-li, kel-la, kel kuza. Ya, ta ba ta bai kuma é kel séna, ok, ami nton ka pon karni na nha pratu. Yeah. Bu sa toé, nhos kume karni trankuilu, ma ami ka pon na nha É ka pratu. fásil. Yeah. Kel-la é ka Nton, nos kultura. ta, ta ba ta bai, ta ba ta bai, ma sénpri kel algen ki, ki da-m kel suporti, pô, sénpri N mostra-l tanbe ma ma nos é kapás di kualker kuza. Yeah. Akridita na bo, independentimenti di kel ki otu sa ta fla-u ô kel ki otu sa ta pensa, akridita na bo, su krê faze algu tenta, su oia ma ka ma ka da, sigi otu kaminhu. Ma é sénpri kel inerjia ki nu ta sa ki N ta sa ta transmiti-l, el ta da-m kel suporti tanbê, pamodi el é un pesoa, sima ta fla tanbê, é un pesoa kriativa. Nton é kusturera, é ta faze kuzas di bolu, kes kuza, é é ta faze N koizas tanbe, na kel mésmu vertenti ki nu ta fla, ki mi N ta tenta mostra, anos é kapás, anos é kapás i su kridita na bo, da un pensamentu, gósi li mo kre faze un kuza, su ka sprumenta, bu ka tenta, bu ka ta sabe. Nton faze-l désdi ki bu sabe ma ka sa ta prejudika ningen, a non ser bu kabésa, ya. Nton ami si ki N ta pensa, é na kel-la ki N ta tenta transmiti-l i é kel kuza ki N ta sa ta fla-l. Si mi N ka mostra nhas fidju ma mi N ten ki ta kridita na mi pa N faze kel ki mi N krê, nton nhas fidju ka sa ta ben sigi kel kaminhu di akridita na es pa es sigi ses sonhu. Nton é na kel párti la. I nu ten, é família jeral, munti otus ta aseita-u i otus pode ka kuza, mésmu é mai, i oji nha mai nu ta sta ta fala alguns kuza má el é, pur izénplu kel kaminhu li inda é ka kaminhu ki eu odja, não é un kaminhu ki di bon ô ke bu sa ta até bukadu nu sta na uns konversa la ki sa ta kuza, mésmu na kela di fla-l si, i dona nha gósi nu sta na un otu un otu era bu sa ta nton ami N sabe ma kel ki N sa faze N ka sa prejudika ningen. N sabe ma kel ki N sa faze ô kolégas ki nha nha pode sa ta fla-m, Abo kes koléga la, kes kuza la. Nton, ami sénpri N luta go pa N tenta, é ka prova ningen, pó mi N ka ten nada ki prova ningen. N ka ten ki prova ningen a no ser nha kabésa. Si mi N fla-u ma mi é ka kel ku sa ta pensa, abo ta kridita si u kizer, má mi N ta kontinua ta ser kel ki mi N fla-u ma mi é. Você entende? Nton, é kel kuza ki N fla-l, Ya, é ka pamodi Tipu kabelu, N sa anda ku pesoas di kabelu ô ke ô rasta ki nu sa fla ô N sa kóre tras di kel ki mi N ta atxa é kel ki N gosta. Múzika ta liberta-m, N xinti ma la ma N ta liberta. N ta konsigi fla kel ki alvês N ta guarda déntu mi ki N pode ka fla algen frenti a frenti. N ta ben da-l el na un fórma más asi ki, pur izénplu, pode ka maxuka txeu sima nu ta fla, uza tu é. Só palavras ten puder. Nton, alvês é kel kuza. Palavra é ka sô pa dretu, ten pa tortu tanbê. Má é un luta, é un luta ki mi, ki mi, désdi ki N kumesa kel kaminhada li, N ba ta, N ba ta odja modi ba ta prende sima fo nu ta prende tudu dia i nunka N ka ta skese tempus atras ki bo mesmu na un live ki bu sa ta falaba sobri kel aseitason di familias i di kel i kela i ki bu flaba no ma é un luta ki é duru ki é duru pa primerus ki ta rejeitou é bus familia i bu sa ta nton é kel kuza ki mi sempri N poi na nha kabesa N fla si no ma mesmu kela mi N ta prova nha kabesa i bo su kre kridita na mi Bu ta ben odja ma kel ki N sta fla-u ma mi N ka sta na mau kaminhu. Mi N ta kontinua ta ser kel bon rapazinhu ki bo désdi pikinoti bu bu odja-m ô ke. Ku ruspetu, pa bazi é ruspetu. Bazi, bazi di tudu mésmu kel mi N ta fla mi N ka ta, N pode inda ka sa ta sigi kel rastafari, sigi kel kultura 100 pur sentu, má N ta sigi kel báziku ki ta pô-m ta txiga undi N kre, amor i ruspetu. Ama prósimu sima N ta ama nha kabésa. Ya, na vida nu ten 3, 3 kaminhu, é ama, seta, perdoa. Ya. Si nu sabe perdoa. Ya, spandi un kuzinha na kel-la pa es ntende. Ya, ya. Povu óki ta odja, ta obi pamodi es ta odja reggae, es ta odja Bob Marley, ma kes partis li íntimus é, é ka txeu óra ki nu ta papia di kes kuza li. Nton, kel 3 pontu la, Faze un splikason más, un kuzinha más grandi pa es ntende kel 3 Pamodi prinsípiu. reggae, reggae N ta fla-u Rastafari, kultura Rastafari é ka nos, é ka ta fé parti di nos kultura, ma no ben del. Ta ntende? E tudu kuza é, é mo N ta splika-u, é, é, é un vida kotidianu, é un vida normal di un, di un, di un, di un, di un povu afrikanu, ta ntende, ki kria se, se manera. Nton, li nu ta odja undi nu ta fala di, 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 di tradison. Tradison é traduzi. Traduzi koizas. Nton, no nu ben di tradison di Áfrika. É kel, é kel naebingi, kel vibrason di tanboru da Áfrika. Nton, e sta na tudu parti, sertu? Sa ntende? Nton, kuzê ki N sa kre fla-u, na, na kel vivensia ki nu sta fla-u, nu sabe ama, nu sabe, nu sabe aseta i perdoa. Kel, kel é kel bazi. Kel é kel bazi di Trinity. Ka ten otu. Pa nu ser un bon, pa nu konprende kunpanheru, pa nu da kunpanheru spasu, pa ba pensa, pa ben, nu ten ki ta tra kel 3 li. I perdon ta ben senpri últimu. Perdon ta ben senpri últimu. É la ki ta odja bu, bu izistensia. Si realmenti bu ta seta kuzas Ô bu sta tortu ô bu ka sta tortu, si bu ta seta-l di un forma puzitivu ô negativu. É pur isu ki N fla ma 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 ten konbersu puzitivu i konbersu negativu, ma é ka é ka pamodi é negativu ta leba-u so pa kel ladu pa bo bu sta ta kria kel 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 parti di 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 diabóliku, xa N txuma-l asi, pamodi nton si nu tene kel kel dos setoris li dja nu sta na balansu. Yes. Dja nu sta na balansu, ekilíbriu. Nton, kuzê ki N krê fla-u, nos kultura, e nu nu ka ten kel konhisimentu. I i N ta fla-u, Supremu, bu ta bu bu faze, bu kumesa ta faze bons trabadju, ti inda bu sta faze bons trabadju na konsiensializa povu, na konxe palavras. Sa ntende? Palavras. Uns palavras ki ta rikise-u i ta i ta pô-u ta pensa i Bu sta li xintadu, ma mi N ten serteza ma ten monti ki dja N spaia na bo, dja xinti vibrason, dja xinti kel verdadi, dja odja kel lus dentu skuridon, ma sen fla nada, boka kaladu. Yeah. E pur isu, silensiu e ten mil pergunta, mil resposta, tudu la pa fla-u, ras, pa da-u, ntende? E pur isu na vida e dar e receber, É e bo. nen ka sa spera di bo. N sa ta ri li bu ka É kel-li ki éra kel mésmu frazi ki bu da li é kel ki N dexa minis ku el oji. Na silénsiu ku ta diskubri puder di son. Bu se. Ya, bu da-l kel óra ki bu entra ku sa ta kumesa fala la. Oia? Bu fala. É kel-li pur isu ki N fla sin, man. É, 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 bu se. É kel parti íntimu, por isso ki N Yeah. fla sin, pamodi nu nu ta obi só reggae i pesoas txeu, infelizmenti na Cabo Verde, na língua ki el ta ben, nu ka ta nu ka ta intende kes linguajen. Nton, kuzê ki nu pode. Nu ta odja-l komu un un drogadu, un é Yeah. sin ki es ta odja É kel-la ki reggae es ta music. odja-l. Yes. Kel ki es ka sta odja é kuzê? Pur izénplu, é kel-li ki pa nu da un kontinuidadi, pa spandi un kuzinha, pamodi óki mi N sta pâpia, es ta pensa, ok, é mi ki sta sai Sabe ku el, odja nhos verdadi, man. pâpia. Sabe odja verdadi, obi obi verdadi. Ningen ka perfetu. Má óki es fla, Ki verdadi? Kal verdadi ku sta pâpia di el? Não, Má é ku ta kel responde? sta fla ki verdadi, é kel ki ka krê obi kel verdadi. Yeah. Ka bu kansa. Simplis, ka bu kansa. Ba ta ba, nu ta fla, nu ta fla joias, bu sai pamodi kes li Yes. é joias, kuze Yeah. ki kuze ki sa ta é joias ki sa sai di bokas, bu sai di Yeah. lisensia, pur isu é inpurtanti e e ta kura, bu sa Ta ntende? sim, nos Pamodi mê ta é kura, tantu yeah. mau propaganda, pon sima N ta fla brother senpri, N fla pamodi ki es ten un preokupason di mostra Bob Marley so di manera ki es skre, nunka es ka ta mostra Bob ta lé. Nunka N fla, nhos ka txeu stranhu. Ka ten poku fotu di Bob ta lé, ma nu entantu ora ku xinta pa bu persebe mo ki es skrebe kes múzikas, é un ekipa man, é un ekipa. I modi kel transformason, pamodi un dia propi N sta papiaba di di Malcolm na se aniversáriu ki N splika-s, nau, ka nhos ben odja sô pa Malcolm, pamodi sinon nhos ta pensa ma el ki inventa tudu kel kuza la. Mésmu manera, ka nhos ben odja sô pa Bob Marley pensandu, pamodi e el é kes múzikas el skrebe-l djuntadu ku un monti di brothers. Bu pensa ma el skrebe-l el sô? Nau! E e muda muda la, muda kel-la, ku ku kel palavra, muda pa kel-li. El sta la ta fla-u. Ma é é kel-li ki povu, pur isu ki N fla sin, es ta tra txeu forsa di kuzê ki Rastafari sima un inerjia, óra ki es ta pô kel foku na kel un pesoa ô un entidadi, brother. Nton nu ta perde kel isensia. Pô sima ki Ivon ta fla, el fla Rastafari move you in, kuzê ki bu ta fla mésmu kel palavra E ta drag, e ta rasta-u, bu sa ntende? Ki N ta fla, brother, diferensa entri panha un kadera bu pô la ku rasta-l é konpletamenti pamodi e ta muda manera ku ta pensa. Bu sa txeka kel inerjia ki ta karega tudu pamodi e ten a ver ku manera ku ta odja kuzas na tudu sentidu, más ki kel 5 sentidu ki es papia del, e na tudu sentidu e ta e ta bati pa splika pesoas ki N ta fla, mi N ka ta, sempre ta obi N ta fla, N ka ta toma titulus, sempre ta obi N ta fla, N fla, yo, mi rapaz ta dan el na rua, N ta fla, no, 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 pamo N ta odja, N ta pensa, N ta fla, Haile Selassie ku tudu kes liniajen, bon es trena desdi pikinoti man, es trena a sériu. É un liniajen ku stória sériu, nton mi é mutu pekador pa N traze kel titulu. Nton, N ta, é kel ku ta fla, humble yourself, na pontu ki N ta fla-s, yo, si nhos para pa nhos spreta, pa nhos ve kel grandeza di kel kuza, man. Ma é kel kuza ku papia li, perdon. Para, perdon é di kes kuza más inpurtanti i más difísil pa nu ntende-l, yo, i aplika-l. Bu papia di kel tres, mésmu kes tudu tres prinsípiu la. Yes. Trinity. Ma é di kes ki es ta tenta tudu pa nu ka pega nel, brother. Inda é kel ki si papia ku minis, ó kes dou, bu da. Ma brother, é kel-li ki oji N papia ku es, ó kes dou, kel da kel otu rostu, é ka pamodi el fla-u pa bu da kel otu rostu, pa es torna ratxa-u el, nau. Ma ora ku da kosta di kel un ki bu ka da-s el, Brother, É sima ki bu dizes. Não, é kel ki fla, un brother na kadia konta-mi kel kuza. El fla, da un brother un kutubelada, ma e bai propi na kel jogu, el fla, oji N sa da-l el. Kantu el da brother, brother kai, brother djobe-l, el fla, N pripara, ok, ben, pa N da-l, ben dadu. Brother djobe-l, fla-l, diskulpa-m. Mos, el fla, xinta, el sakedu primeru, dipôs juelhu kumesa ta fika-l fraku, el tevi ki xinta na txon. Pamodi dizarmal tudu, brother. Dizarmal completamente. El fika ku brasu mortu. El fla, Djo, brother, li tinha un nomi. N pode fla se nomi, mi dja dura N ka odja-l, N ka se nen se Conan ki é se nomi, imajina. Nton el fla ma kantu e dja da brother ki brother pidi-l perdon, el é ka ntende. El ka ntende kel parti la di mi ki da-l, el ki pidi-m perdon. Ma brother dizarmal, pamodi si brother daba el. É da ku da ku da. Nton é, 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 é kel-li ki nu ta odja na múzika. Reggae music ta traze kes essensia li. Kel kuza ki N fla, infelizmenti, ta ben na inglês, por exemplo, txeu bes. Agora, ok, ben na língua cabo-verdiano, e ta kumesa agora ta traze kel splikason ki monti algen no ki brother fla kutxubiló, N fla, brother, é ka kila ki sa fla, é ka kutxubiló, brother, é ka kutxubiló, dus uma hora tenta ntende pamodi é un, no, sério, você, brother, sa turbo kutxubiló, fla, brother, no, mo dus uma hora, para, pamodi Konstituison, bu ka ta ben lê-l atoa, brother. Bu ka pode ben, bu sa, é un konstituison, brother. É could you be loved, pamodi ki es sa fla-l? Brother, é un luta, brother, bu sa ta papia di un, di un perspetiva di un povu, di un strutura, bu sa ntende? Pur isu ki N fla-u, li na Kabu Verdi, nu sta oprimidu, brother. N ta fla pesoas el tudu óra, N fla, li N ta vive nun país kolonizadu, brother. N ta vive nun teritóriu okupadu. Bu sa ntende? Nton, mésmu mi, N ka ta bai un monti lugar pamodi dja N sabe ma kes lugar ó ki N bai, asésu ki N ten, é kuza ki Malcolm ta fla, mi bu sta da-m entrada, má kantu go tipu ku sen da entrada i pamodi ku da-m entrada? Bo bu da-m entrada pamodi N ten kapasidadi di kunpra-u kel entrada, mas bu ta daba kes otu kel entrada na kes lugaris li? Nton, modi ki mi N sta xinti avontadi nun lugar stranhu num país undi ki kel kuza ki el sa fla senpri, Nau, nau nu ka ten prublema ku, nau nu ka ta diskrimina. N fla, I si bu filha txiga kaza ku un individu ki ta parse stilu mi li? Nau, ka bu ben fla-m el. Bon, inda N sta papia ku un brother di igreja oji, N fla-l, Bu sabia ma nun igreja ka ta seta pesoas ku loks? Es ka pode batiza ku loks? É ka sobri mi si mi N ta seita-u, é sobri bo i bu inkapasidadi di ntende kel prinsípiu li, kel Trinity na kel pontu di perdon. Ma mi dja ntende-l ki dja N perdoa pamodi dja N sabe ma bu ka sabe kuzê ku sta nel. Nton, txeu bês es ta, oh, bo é intilijenti. N fla, nau, é ka sobri intilijénsia pamodi un monti ómi ba skóla más ki mi, eu. Un monti ómi bai skóla más ki mi. É ka sobri dinheru. Pamodi un monti ómi ten kondisons. Nton nu dexa di kel kalúnia li, ki é sobri kes prinsípius li di, di Trinity, kel ki bu fla li sin di kel pesoa ki bu éra ku kel pesoa ki bu ten. Nton, kuzê ki é reggae music na nhos splikason, alén di kes ki es ta ntende, alén di múzika, i na undi ki el é ta separa di Rastafari ô Rastafarianism? É na undi ki el ta djunta. Pamodi ten txeu algen, pur izénplu, ki ta toka reggae kómu múzika, má el ka ta manifesta kes isénsia di rastafarianismu. Nton, pa splika pa povu ken ki sta sukuta, si ka sabe, na undi ki el ta djunta, na undi ki talvês el ka ta djunta, si el ta djunta, kuzê ki é reggae music spiritualmenti própi, kuzê ki el ta reprizenta. Ó, txeu algen ta ben, Rasta! Abo bu rasta kantu N ta fla, Nau, nau, kel-li é kabelu. Kel-li é kabelu. Nton, nos povu tene txeu kuza pa splika. Kuzê ki é rasta? É kela ki meste, é nisisáriu nu sa fla. Nau, bu Nhos toka, splika-s bu, li. bu, to, bu toka num pontu, num pontu ki, ya, maioria di, di múzika sa, sa na inglês. Yeah. Sa na inglês. I pa kauverdianu, monti ka sabe ka sabe inglês. Si ben odja, si ben odja i ken ki ta kritikau é ken ki ka ta intende di inglês. Nton kel kel kriolu, reggae en kriolu é kel forma di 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 mostra i rivela kuzê ki é rastafarismu. Kuzê ki é vivênsia rastafari na múzika, pamodi Rastafari é ka sô múzika, é é é vive, é ter bu pas, bu djobe bu bu kantu undi ku ta xinti ma ma tudu ki ben ta xinti avontadi, mesmu ke pode ser bandidu ou pode ser kel ki é, el ta xinti otu otu ser, el ta xinti otu vibrason. Pô, vibrason ta ben di, ta ben di, di nos, di kunpanheru. Ó ki nu resebe di universu, entri nos, nu ten ki ta konekta. Nu ten ki ta ten konekson. Nton, é ki, kuzê ki N krê fla-u, ya, oji en dia, sa txeu reggae kriolu, até mi Lion. Pessoal intende kuzê ki es ta fala. N odja na festival dia 30 la, es kurti se son pamodi kuzê? Mensajen sta la i pessoal ka obi só son, es obi mensajen tanbê kel kel faladu. Nton kel é un kel é trabadju di tudu di tudu singers reggae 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 music ki ta kanta reggae é un mison man, é un é un mison ki nu ten ki ta faze. Kel ki ten ki ta faze se parti pamodi é un povu ki ka ki ka sabia del, gosi es sa ta es sa ta persebe del. Nton nu sa traze-l el na forma en linguajen di nos povu, sa ntende, ki é kriolu. E aposta profunda nisu é é mesmu sa é tra kel reggae kriolu la di baxu, desdi nos ansions dja falaba antis, pa baxu di sol nada é ka novu. Dja staba. Mostra-m ken ki sta fê kuza novu. Ningen. Nton, dja staba. E nu sta da so kontinuidadi. Yeah, yeah. Yeah, reggae, abo. É kuze ki ta, mau ki ta splika. É reggae é kuze? Kel ki dja fla li, é kel enerjia, bu sa ta, reggae é kel voz di konsiensializason. Bu sa ta, é kel mensajen di puzitividadi i non so tanbe é voz di oprimidus. Bu sa ta fla kel ki ki ka sta dretu pa konpu. Bu sa ta pamodi e ka e ka ben ben ataka ningen en si. Bu sa ta ma sin e kel na global. Bu sa ta kel na global pamodi ora ki tipo es es kel parti di reggae ki nu pode fla Babilonia. Nton es ta pensa ma é tipo é ataka. Ma reggae no, reggae ka ataka, reggae é konsiensializason, é fla kel ki ka sta dretu, é na forma di buska mudansa. Nton é ta é ta ben kai tudu riba di kel mensajen, é transmiti kel puzitividadi, kel amor i kila pamodi dentu di reggae, sima ta fla reggae é un pratu riku, bu ta ten katxupa riku, bu ten love, bu ten kel mensajen di amizadi, bu ten kel puzitividadi. La me tanbe nu ka pode, sima nu ta fla, nu ka pode tanbe sa ta fala so di love, so di kel enerjia puzitiva, si tanbe na meiu ka sta algu dretu tanbe, kela tanbe é kel konsiensializason di povu, bu sa ta. Nton reggae ta ta karega di leba tudu kel mensajen la. I na undi ki el ta interaji ku kel ki txeu algen ta li na Kau Verdi rasta é kabelu. Nton tudu óra sa kantu ténpu dja tenta kria bu rasta? N fla, dóna kel-li é un konversa konplikadu. Bon, nha sta pergunta-m kantu ténpu ki N tenta kel termu la rasta é ka kabelu é é profundu. Pur isu nha pergunta-m kantu ténpu N tenta kria vida. El fla, nau, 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 kel rasta, rasta. N fla, nton é nesesáriu mésmu na nhos entendimentu pa splika, pa nu tenta partilha ku kenha ki sa ta odja li di kuzê ki é. Mésmu, mésmu sô pa N korta-u na kel parti la, é kel ki nu ta fla vizon di kabuverdianu, dja ki es ta ben asosia tudu a kabelu. Nos ta é kabelu, i mésmu kes ki nu ta fla kes más novu ki é dreadlocks ki inda nen ka ka intende di muvimentu pamodi ki es sa karega kel kel dreadlocks na kabesa nton alvês otu te sa na kel parti di dilinkuensia di kel kela nton dipôs es ta ben panha tudu kel kel kumunidadi kel di kabelu es ta asosia a kel a kel lugar a kel markiadu a kel fumador nton é si é si ki es ta ki es ta odja-nu ma I so pa fla na kel parti li, pa da un izénplu, na Santa Cruz sábadu ki nu tive kel atividadi, mundu, monti algen txiga na nos própi ta, ami ta fla-m si, ma nhos reggae é diferenti di kes lotu, nhos nhos ten un konekson, nhos ten un amor, kel-li dja se na kel otu é konpitison ki sta. Nton, Es ta fla kes lotu modi? Otu stilu di tipo otu múzika? stilu di Ah, ok, múzika, ok. bu sa ta, na kel otu jéneru. Yeah, konpitison. É konpitison. Ma nhos no, anhos mésmu na kel poku ténpu ki nhos dadu, kada ki subi la faze kon ki e da rápidu pa kel otu ben. Yeah, Bu es ta sa ta. disputa kel, Ka. yeah, pa toma ténpu di Nton, kunpanheru. pesoas mésmu, até nu nu tinha un previzon ki éra terminaba uns 23 óra, ma pur motivus maioris, i ka da. Ka da pa bai, nu kaba ku bai ti uns 8 óra, 8 i meia, i ate munti algen ben txiga dipôs ta fla si, no, mi gosi ki men pa men Pa mi Sim, panha kel vibe. Outro sala na campo, Bu sa sa trabalha, yeah. sa traga fazer seu trabalho, dá Toma uma é comida. aquele- Yeah. Aquele caminhada de cimenteira. Então nós é aquele mesmo e aquela ideia que sempre me fala desde aquele primeiro evento na Paris, canto nós tá fazer que me fala assim, não, camarada, nós não tem que estar começo onde nós está com aquele que não tem e more que dá. Não tá Yeah. bata aprende. Não tá aprende ligou, não tá bata fazer para com que próximos passos ia vencer já de outra maneira. Você tem, mas agora você acreditando e fazer. Com aquele meio que não tem, para morrer mesmo lá na Santa Cruz, aquele que não faz, até, por exemplo, naquela parte nunca tive polícia que dá autorização. Para morrer, esse fla no chega Ribador, onde que esse fator, e esse que tinha efetivo suficiente e que, E que aquele naquele dia dia tinha tinha um mais X de cena. atividade. E na lugares assim, um pouco Diferente. afastado. Então, que esse fla, mas que pude dava nos aquela cobertura. Mas na mesma, como não sabe mesmo consciencializar uma maneira, tipo, nós é aquele cimenteiro, só mostrava alguém para sentir aquela energia, para falar assim, ah, então, ao que começa a falar do reggae cabo-verdiano, eu te sei para hoje aquele reggae, para morrer, e aí eu come, eu senti, não sei, tu é. Então foi aquele, de aquela maneira lá que não tive que te fazer naquele formato rápido e para morrer mesmo, esse cara não autorização não faz isso mesmo. Não sei, tu é. Ah, escolhi a autorização? Não, para morrer, é Polícia. tipo, esse que a polícia que fala sim, que fala não. Não sei, tu é. Ok. E não mostra sempre aquela positividade de quando não sabe, e na nossa área própria não te permite mas que te tem aquele distúrbio ou que não sei lá, e mesmo reggae te serve se vou falar aquela hora, mesmo com alguém sei lá de um lugar que é bruco bruco, que é tudo e bêbado, aquele que for, mas Caro, chega dentro daquele Hasta ambiente de fichou, reggae. Caro. Yeah, eta dixe, eta, então foi naquele formato lá, até às vezes passa lá, eles olham mesmo aquele ambiente tranquilo, ambiente familiar, não sei, tu é. Então, só que aquele time, eles se te preveniva para que, por exemplo, uma hora mais alto que tinha, por exemplo, essa mesma coisa que comandante falando, se uma festa na zona tal, se está naquela outra zona tal, se está também atividade naquela outra zona tal, se calhar na filme pessoal também para tudo ali. Então, aquele massa hora que junta já, pessoal, e foi naquela, mas não fica mesmo agradecido também para colaboração mesmo que esse cara, aquele assim, permissão que não cria, mas eles colaboram com nós no fazer, contice. É a primeira vez, não? É a primeira vez. O setor aí foi uma parceria com o Chinchins, que é Um estabelecimento, é um né? estabelecimento antigo lá que na tem. zona. Sim. Ok. E, então, e depois que ele não chega na Câmara, onde que não vai apresentar os projetos, eles abraçam o projeto também. Eles abraçam naquele suporte de um parceiro oficial, como mesmo não faz, que ele é projeto para a comunidade que não cria no trânsito. No setor. Então é capa nós. Não quer englobar algo dentro de nosso plano de atividade. E junto para não fazer. Para morrer, é, mesmo naquele sistema que não faz, e não vem com formato de um festival cultural. Não só música, não só baiua ou reggae, mas não inclui feira de artesanato, não inclui ter jogos tradicionais para crianças, para aqueles mais novos, e workshop que falava que bom. Mas naquela forma, tudo sabe logo. E bate acontece. Já naquele primeiro cemitério que foi mesmo, cima não Sim, tinha sim, não tá estruturado, aqui, mas não, e já acontece foi que de assim forma mesmo, que é. no segundo já, mesmo nós também não prende, mas não tem que ter chega também na entidades mais Mais cedo. cedo, yeah. No setor é para aquelas licenças, para tudo que é as coisas. Então é que é isso que não te aprende, se não for não te aprende todo dia o setor. Não, mas é importante é inicial, para aquilo que é mais difícil é fazer contice. Se eu falar que essa parte de workshop, que você falava, bom, a minha é que é aquele base mesmo de bater educa comunidade em massa, você, sobre as questões, por isso, é aquilo que faziam as perguntas, é, fala com o povo, explica para mim uma luta que entende décadas nele de quebra que as barreiras de pensa entende para mim se me fala Yeah, foi eu para sei que entende, yeah. artista que se toca reggae só para toca e aquela Não. parte que me fala tem que você trazer uma vivência, então pessoas Você entende? Nos Vivência povo ka ta spiritual, entende. bem. Yeah, é aquele que me pergunta Yeah. aquela hora que fala, Yeah. pa eles entendem aquela questão Yeah. de É coisa vivência que aquele espírito positivo. aprofunda um cozinha aquele, é pes Yeah. obi, pa mo, normalmente aquele que é questão, porque é que todo dia que brothers tá passa com esses conhecimentos ali, pes entende, você entende que aquele parte ali, coisa que não onde que ele é espiritual e mora que ele é espiritual. Para ter alguém em cima foi aquela, tem pessoas que também tá tocando só reggae, ok, nhapo. Yeah. Panhões ali, ele não onde que ele torna espiritual e pessoal. Então, a boa música é power, power é poder. Você entende? Então, onde essa música, essa espiritualidade, principalmente reggae. Reggae sempre tive aquele parte positivo, mesmo no pensamento, desde a criação, de criar, até é bem conhecido em música. Yes. Vamos, tudo é um recorrer onde que espíritos ou espírito te começa a te reina naquele vibração do universo. Pô. Rastafari always fala e te falou de natureza, e te falou de conexão, energia. E, então aquilo é tudo conectado, é tudo conectado com o universo. E música reggae é bem calha para modo aquela vivência de Rastafari. Começa na Nyabinghi. Tudo coisa começa na tambor. Primeiro instrumento que o homem inventa é tambor. Tem outro. Então aquele tambor é derivado sons de universo, sons de passarinho, som de montanha, som de onda. E começa a pôr na djembe. Depois que chama art beat. Art beat é como uma sente aquela vibração, e vibrou no meu coração. Então não começa a entrar na djembe. E que ela foi o primeiro instrumento que surge. Para mim, o primeiro instrumento que surge é djembe, man. Percussão, man. Percute, nyabinghi. Então, lá que vem aquele reggae music, aquele instrumentalizado, se não é cachaça. E Bob Marley é mais que cachaça, não. Yeah. Querendo Você entende? Uhum. Vamos lá, aquele culture nyabinghi, eles fazer em reggae, instrumentalizado. E cachaça é a mesma coisa, aquele nosso funaná, que você é pôr instrumentalizado. É eletrônica. Soa bonito, soa. Você entende? Então tudo que é está ligado, é música, vivência. Então, yeah, minha coisa que tem para povo ou para alguém dizer que aquela conexão entre música e Rastafarian é para uma está tudo interligado com o universo, mano. Está tudo lá no universo. E que outro é só baixo de sonar é que novidade, é fazer o acontecer. E vinha de trás lá também. Wow. Powerful. E lá na Santa Cruz, modo que eles recebem mesmo aquele energia ali, man. Modo que eles recebem nós. Eles que se confortar. Então foi claro, mano. Eles que se confortar com eles que sente aquela vibração, monte que sente aquela vibração, só eles olhando lá no movimento. E, yeah, não tive suporte também, nice, e pessoa lá também dando aquele suporte, principalmente Tintim Bruno, que que é dono daquele espaço, é um jovem também empreendedor também, que toma negócio de ser pai, seu pai falece, então é, aquele nome de daquele estabelecimento e daquele continuidade que gosta tem fixe, tem esse pizzaria lá, cena, não, essa é fixe. Então é ele que se esse, cria aquele movimento E aquele na área. Tudo foi um projeto que ele você irmão. É o que seu irmão, De tem reabilita aquela loja de seus pai. Hoje Deus não permite ser irmão que está presente também, você tá. Para morrer acontecia Tudo naquele através decorrer. de um acidente de moto, um jovem que morreu na Santa Cruz, Ticho. Então já ele acaba com também sente aquela energia não, mas tem que ter a continuidade aquele Aquel luta Ué, ki ken se for desde ki baxu se di pai sol nada ben é ka nobu. i dipôs el ku se Ta irmon es ben kontinuidadi. odja kel manera di renova kel stabilisimentu, nton oji é ka sta li el é é enkarega di fla non, ta bai ku el na mema pa Yeah. pa legadu bu sa ta Yeah, nhos Nton faze un konekson ku el nton. Exato. Yeah, yeah. Yeah, bom, é que é que é lógico, é suporta a Pamodi comunidade. so Yeah, nos yeah, yeah. tanbe nos nu ta mesteba di un parseru asi Sim, pa nu sim. pode fazeba kel movimentu la, pamodi é kel kuza ki si nu ki sima nu nu fla i tipu so fla so fla argen ka sa kridita. Nton é Yeah. prisizu atxa un algen ki ta intende ki ta fla si no i nu aventura nes dodisa nton. Nu sa ta nu faze kel dodisa li nu oia kual é Yeah. kel ki povu sa kuza. Pamodi sima fla nu ka sa faze mal a ningen. Nu sa Yeah. ta nu ka sa Ta leba faze memu ben. nu ka sa ta leba kel konsiensia di di distruison o ke pa ningen. Nu sa ta tenta konsiencializa pesoas a a un ben-estar sosial, a un komunidadi unidu na paz i amor. Bu Yes. sa intende? Nton é kela. I el akridita, el odja kel ideia la logu ki mi fala ku el, komu el ten se se projetus la, el ta faze se se serenatas, noitis la si na kel spasu, kel kuza. Nton el fla, no, kel é un projetu ki sa memu dentu di kel nha konseitu, ki é traze senas diferenti pa komunidadi. Yes. Nton é abrasa-l di manera ki nu txiga na Kamara, Kamara tanbe da-nu tudu kel suporti ki nu kuza. Enbora sima N fla-u, a primera tudu kuza ta kontise di manera ki kontise, bu sabe. Yeah. Nton é kel formatu ki foi tudu riba d'ora, organiza i Ok. pa centraliza i kontise asi, ma Alguns papel nu ten tinha ki ta spera fazeba nu antis. nu ten speransa ma dja sugundu, Antisipar, yeah. ma dja a Nu faz partir kuza di riba sugundu, kanela go. a partir di sugundu dja ma nu ta nu ta kumesa a sa dja más estruturadu, más balizadu, sima ta fla. Yeah. I ora ku ta fala di, di, di organizason, di strutura, nton, modi ku ten el estruturadu bazikamenti bus ideias li sin, kuze ku mo ku ta pode mostrando li sin seriedade di kuze ku sta nel? No, tudu é, sima nu ta fla, tudu alvês só na ideia, só na papia, pesoas ka ta akredita. Yeah. Bu sa ta, nton alvês é prisizu bo ki ia sa di frenti ta akredita, bu bu kumesa da pasu i tudu kuza é kel estruturason sima nu ta fla. Nton pa nu mostra pesoas ma ma é ka un kuza di brinkadera ki nu sta nel, dja ben logu ku kel, pamodi ami tanbe N ten un kuza na kabesa ki N ta fla, ó ki universu ta da-m un ideia, dja el ta da-m el kuazi ku planus ku kuzas modi ki ta bai. Yeah. Nton é kel formatu ki nos na kel dikorer di konbersu tudu ba ta surji, no, nu ten ki ta kria un kel movimentu memu ki é un movimentu ofisial, un plataforma ofisial i estrutura, nu estrutura tudu kel i kuza modi ki kumesa, elementus, e ten kel objetivu ki é promove reggae kauberdianu i non só. Oji en dia nu ten un plataforma di na internet, un website ki é planeta ki é reggaekauberdianu.com.cb. Nton undi ki la ta atxa nu ta nu sta la na kel i baskudja pa poi la di manera ki pesoas kauverdianu pode entra la i ta enkontra biografias di artistas kauverdianu, ta enkontra notísias ki nu ta sa ta buska ta ta poi la i múzikas i te ten parti pa pesoas ser membru di movimentu, pamodi eu nu sabe, nu sta na un nos tempu ki nu sta nel é undi ki tudu ten un kustu. Yeah. Nton alvês bu ta kre faze, mas su ka tene kel base bu ka ta konsigi Yeah. da pasu. Nton nu bate ben ku kel estrutura asi di manera di mostra pesoas ma é ka só ma é ka só pa leio i ma é ka só un sena ki N kre, por exemplo, pa mi i individualmente ou pa el individualmente, mas sim é un koletivu. Yes. Nton surge kel ideia li di kria kel movimentu li undi ki nu fla no, kel li nu ta ben registra-l. Já nu nu kumesa logu ku kel prosesu, nu ten kel pájina na na Instagram ki é Liberta Nação, undi ki N ta sta por trás la ta baskudja, poi kes pasa kel tempu na edita kes vídiu na ku traduson di manera pa faze com ki reggae ki ten 5, 10, 15 anu ki sta la na YouTube. Yeah. Bu sa ta ma ki bu pode obi se calhar outro bu toia ku 500 visualização. Yeah, é ka Outro tá com 200 visualização. Pamodi pessoal que tem aquele nunca e que tinha aquele fla plataforma para para ajuda a divulgar, não só artista para fazer aquele parte, assim, mas não, hoje em dia pessoal um rap ou um outro está a fazer uma música, tá põe lá, o Por exemplo, es ten lugares ki ta txoma-s pa ba faze podcast, bu sa ta ntende? Nton, undi ki ta ba ta konxe, kada un ta djuda na partilha. Óra ki un partilha di un ladu, kel otu partilha di kel otu ladu, el ta kria kel masa. Nton, nos nu ben na kel strutura di, no, no ta ben ser un plataforma undi ki nos, non só nos trabadju, ma di kel otu tanbe nu ta poi tudu la pa nu djunta i pa kria kel movimentu. Nu ten kel kanal ki grasas a manu Wagner, ki é melanina, nton é nu txiga di papia, nu ben txiga di papia ku el pamodi é un manu ki nu konxe desdi desdi antis nu viajaba. Nton undi ki N manifesta-l kel. É di Santa Cruz? É di Santa Cruz, sin. Ah, nu papia ku el tudu dia, manu. Ya, é di Santa Cruz. N konxeba, nu konxe desdi mininu mesmu, más grandi ki el, i nu kria mesmu na kel un rua. Nton, kuandu N ben sabe através di manu Alkebulan i Anildo ki me ta faze site kes kuza asin, nton N ben manifesta-l di kel ideia di un kria un site pa reggae, pa undi ki é pa poi, e txiga e aseita logu kel da kel suporti, inda e fla, ya, pa kel muvimentu li, manu, N ta faze nhos el di korason abertu mesmu. Kel kuza. Nton, nu tene kel site la, inda sta en konstruson, ma e sta la ativu. E sa ta faze-l manenti tanbe? E sa ta faze-l ma e sta. No, e sta la, e sta la ta faze-l manenti, nu sa ta poi tanbe, dja nu sa ta poi kontiúdus la tanbe manenti, ta ba ta poi. I nu ten tanbe, sima N fla-u, ten kel i playlist ki N kria ki é, bu ta poi na youtube Planeta, Planeta Reggae Kauberdianu, non Kabuverdianu, ma Kauberdianu. Nton e ta dou e ta dou kel playlist ki sta 200 i tal la ki é através di nha kanal di di youtube ki é kanal di mutanti pamodi foi antis di N kri di binha kel ideia di kriaba kanal di planeta reggae nton N ba ta através di nha kanal N ba ta odja musika N ta N ta kria N kria kel playlist ki oji é sta 200 i tal i tendensia é senpri subi. E ben kria tanbe kel kanal di youtube go Planeta Reggae Kauberdianu tanbe ki é undi ki di kumesa logu ku álbuns ta panha kes álbum di di artistas Rubera Roots e Africa Rainbow e Tenti Terra nton komu pur izénplu algen pode piskiza txal múzika alvês un single o ke N faze kel konpilason di panha kel albun interu, konpila-l un full full albun i pô-l la. Algen pode poi la, bu pasa 15, 20 minutu ô 40 minutu ta xinti so kel kel albun di pesoa. Nton é kaminhada, tudu é kila ki nu sta nel. Nu sta pa li nu ben na kel mésmu militánsia di ben fala ku pesoas tanbe, kes mésmu bandas di li ki mi tanbe un monti N ka konxeba. N pasa ta konxe-s através di ki N txiga li. N ba un atividadi ki fazedu na osteria la dia 9 di maiu, sin. Nton la ki N ki N konxe ki mi N konxe kes otu bandas di li, ki Kalibra Mundu dja N konxeba, i dipôs mi N konxe kel otu bandas tanbe ki nu é la. Nton na kel militansia ben pasa-s kel mensajen di kualke ideia di di muvimentu undi ki tudu tudu kes ki nu fala ku el es aseita. Es aseita di brasu abertu, poi es fla propi ma é kel-la ki sa mesteba. Você ntende? Ma kel kaminhu la ki sa mesteba di kel union, motiva kunpanheru, pamodi mésmu é kel kuza ki nu fla-s, anos nu pode ba fala algen di reggae kauberdianu, ma óra ki e bai ki e ba piskiza, pur izénplu, nu ta fala-l di Kalibra Mundu, e ta ba piskiza Kalibra Mundu, e ka ta atxa nada. Nton tanbe ten kel otu trabadju di produson. Produzi, non so spera pa nu bai pa ba kanta na palku o ki konvidadu, ma di bu poi la pa mesmu algen o ki bai ba kanta na algun show, el e sa kurti kel vibe, ma dipos ki e ta bai, e ta ba piskiza pa e fla si, moxa, N xinti go kel banda di kes múzika. Nos otu é pamodi é na obidu ki nu ta xinti midjor, é ora ki sima bu fla, ora ki nu sta na kel mumentu ki N sta na silensiu, N sa ta obi so obi. Nton ala ala e ta kaba ku ku kuza. Nton nu ten nu ten kel muvimentu li. Ya, Sa sta so na preparadu. kaminhada E, bu sa ya, ta e, dja N tene nha label tanbe. Yes, dja N tene nha label ativu ki undi pode nu pode trabadja trabadja atraves di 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 nha label undi ki nu ta leba prinsipalmenti músika kabuverdianu pa Europa mesmu. Reggae, reggae, ya. Sima morna tudu bai, nu ta leba reggae tanbe internasional. Pa nos, nos banda, nos sa ta sai fora. Nton kela ki é objetivu tanbe. Nton es, es ten ki ta fai kel trabadju kaza. I mi, Ami komu produtor, N N da nha nha disponibilidadi na na faze un trabadju más más sériu ku ku bandas ki kre grava ses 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 álbum e ya mi sta li abertu pa N pa N djuda na na kel ki for pa pa mastering pa faze mix e faze gira diskus o vinil sima nu ta txoma o digital o o o CD nton ya sta abertu N tene labels otus label na Holanda undi ki nu ta trabadja tudu djuntu ki é un studiu undi ku bai bu pode record na ora faze mixagem na hora, master na hora e dipôs bu tra na na gera disku. Tudu na bam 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 bam. Nton kel é un é un é un é tipu un oportunidadi ki N di un di un sporta ki sa ta abri la pa Europa e e e nha trabadju é kel-li mésmu. Suma nu sta li ku kel reggae Kauberdianu na na tenta promove, labanta artistas di reggae kauverdianu. Ya, mi sta li abertu pa pa djuda, pa N da nha kontributu, ya, ya. E kel dipôs es ten ki manda-nu tudu kes informasons en termus di site i koneksons, pamodi óra ki es ta odja Nton es ta pode liga ku nhos na trabadju ki nhos ta faze pa es konxe más inda, sima ku fla website, na Facebook, tudu kes informasons é inpurtanti pa es pode prende más mésmu sobri sobri kuzê ki nhos ta faze. Má kuzê ki sta ben kontise na futuru? Kuzê kuzê ki é prósimu pasu ki nhos sta ta ben da pa tudu fika ta sabe di non riba d'óra sima ku fla, komu dja nhos prende tudu kel prusésu é modi, kual ki é prósimu pasu na Kabu Verdi ô na undi ki nhos sta ba da i mo ki povu pode, kuzê ki es pode spera di nhos trabadju li sin na futuru brévi ô. Ami kuza ki N ta fla mésmu é li na Kau Verdi nu meste públiku. Nton kel-li é un trabadju ki inda Pa u ki N sa ta odja un trabadju ki nu ten ki ta kultiva, nu ten ki ta kultiva, ya, ya, é ka fásil bu ten un públiku, pur izénplu, N kre traze rima, N ka ta traze rima si si N ka ten kel kel vizon di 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 algen ki sa ta ba sa ta sigi reggae music, sa ta sigi reggae. No, é faze kuza, é ka meste nen ba la, é faze kuza, é faze kuza easy. É kel barku ki fladu 500 skudu ta podu. Pessoal ba deu, eu falei, esse tá bem, tudo ilha, sim, tudo ilha tá bem, man. Tudo ilha. Pô, não sei ali, não sei ali, sei ali. Reggae people sta li na Cabo Verde. E kel ki nu meste propi, kel fasilidadi na, Fasilidadi. na sirkula entri ilhas, pamodi Cabo Verde é ka so un. Ya, Ka nu so ta un txiga ilha, la, nu Cabo ta txiga Verde la, nu ta é txiga la. 9 ilha, ou E seja, ka é fásil, 10 nu ma pode kel tra, nu ta tra nu podia un. binha ku kakeli artista Exata. asin, ami dja N tene porta ki sta pa la abertu, ya, nu ta poi artista ki nu kre. Ma é ka fásil, nu ka ta ben ku artista e sabe, nu ka tene kel masivu pa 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 sigi, bu ta ntende? Nton kel-li é objetivu di Planeta, é é insentiva tudu kes kes banda y kes algen ki ke kumesa promove reggae music, ya, nu ten ki ta poi reggae ta toka tudu ladu, tudu ladu, e tudu ladu, asi pa nu kria kel masivu di dia ki nu sta faze kuza sériu, nu sta traze artista di nomi, bu ten serteza no. N ta tene 1000 algen ô sa ntende ki ta kore tudu ô Não só pa reggae ta toka, kria kel merkadu Merkadu, mesmu pa merkadu, não pa é reggae kila pode yeah kuza, pamodi mesmu pa reggae toka É gosi ka li só pa nu kriolu. traze un artista di fora, e sima N fla-u, tudu ten un kustu. Yeah Si bu ka tene yeah bazi ô bu ka tene kel É apoiu, ka ta bu ka funsiona. ta bu ka ta yeah bai ladu yeah ninhun, é só ideia ku ta fika ku el la. Yes, nton é kel parti di kada un di nos pa faze kel parti mesmu, é pa Mesmu nu povu Sim, na sim, kel sim. otu obi. parti nu Yeah ten nu yeah ten tanbe kel ária di merchandise, Yeah. di produtus, ki M Lion já é un marka ki já é registadu na Purtugal há 4 anu atrás. Yeah. Nton é ta é ta bazia na ária di di lifestyle Kel i kamiza li é ka di M Lion. Exato. Não, aquele não. Ah, Aquele pensa é fa fazer publicidade, se era aquela. Então, O ato fez publicidade. não, é aquela tudo também naquele correria, o setor, Yeah. é tudo Mas lá, naquele... eu vou, não, eles podem adquirir os É, te, Tipo, não, merchandise, tá o tem? sempre, no momento não tem isso, não tem ali na Cabo Verde para mão no trazer. Não única está Aquele- ali na website, na aquele Facebook, produto. como é? Ainda na website não tem aquela parte de loja, mas se não foi essa tudo em construção. Em construção. Uhum. Tipo, a tudo também, se também aquele aquela parte da equipa, só mim que consegui fazer tudo e só ele também, Miquel nunca consegui fazer tudo. Yeah. Então não está naquele manifesto que é mesmo aquela coisa que fala, não, não está criar equipa para aquela, para mano, cada área não tem que ter alguém lá certo para Yeah, yeah. levar aquela coisa para frente. Yeah. Então, por enquanto, é mim e ele que não sabe tudo que ele moral, mesmo na fazer produtos, minha tive a fazer, mesmo minha, tive uma edição de uns t-shirt que que fazer, pá, é lá onde eu baseia mais naquele conceito de e dou um coisa de beast, tipo um t-shirt, mas onde que é mensagem, então, tipo, por saber direito que mensagem que vou Yeah. que você carrega onde que não tá falando, se alguém olha para a boca, mas não papel com ele. Você tá- Então, primeira edição que fazer um, é onde que tinha logo bem na peito e bem de frente e de trás bem uma frase que tá falando, acabou de existir, mante firme. Yeah. Então, yeah, naquela primeira edição tive, tive bué de pedidos. Só que depois é, é caminhar aqui em Flow é preciso Eu vou estar a fazer outra você coisa, tá- yeah, tem yeah, que é ter muita equipa. coisa. Eu tenho família, eu tenho yeah. que também chegar aquele lado de família, para sustentar a família. Yeah. Por coisa, então, eu te divide, você tem. Yeah. E naquela parte, ele se manda falando, te divide, não tá te divide, não tá é aquele que tá coisa para mas se sustenta, se dá para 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 sustentar a família também, não pode nem gastar a banda para na obra, você tem. Yeah. Na Europa já tem aquela outra parte, eu te levanta cedo, vou te a casa à noite. Bless you. Você tem. No comentário fixado, se tudo informação de nós irmãos, qualquer contacto que os meus fazem, liga com esse, conecta com esse, nós está. Então é importante mesmo que nos dê nosso suporte. Deixa mensagem, comunica com eles, quem que quer ajuda, quem que quer fazer parte do movimento, nós também põe tudo ali. Pessoal, já nós também termina e nosso programa hoje com o Jorge, que é Supremo Overstand. Nós aproveita ali, na nome de Planeta Reggae Coberdiano, para não agradecer a Câmara Municipal de Santa Cruz para aquele suporte na Santa Reggae. Nós agradece também Chinchins para aquela colaboração e na organização. Nós agradece também a organização Filho Nho Santiago na Holanda, que é aquele que dá aquele suporte na palco. E nós agradece Papelaria Cardoso, nós agradece Loja China Fefe, nós agradece Bar de Fred e tudo aquele outro suportes que estava lá incluído. Já bless. One love e nós tá fazer para o próximo ser ainda melhor, yeah? Yeah, pum. Porque tem um agradecimento por Deus e continuidade de ser e tudo. Yeah, agradecimento baixo de sonar que é novo. E continua a fazer coisa que não tem para fazer. Yes. Te agradeço Roots Produções, para Tudo Roots aquele Produções suporte, também, suporte, esse yeah. bom suporte. tudo que as bandas Yeah, que tive yeah, lá, yeah. que E som, e que as logística de palco, yeah, yeah. Big up para. Mori, sem essa cara possível, Não, você é preciso nunca o cara tinha aquele juntar som, mão aquele som. E também Supremo, foi um prazer abrindo de, porta ali. Yeah. de conhecer e abrindo aquela Conheci porta uns, ali. abriu Yeah. uns. Yeah, yeah, yeah. Foi bom, Yeah, então foi bom, eu sou yeah, positivo. E prende mesmo qualquer mensagem que eu só traz. Então, para o próximo eu só fazer, só deixa saber. Logo antecipar, não estou conseguindo dar mais suporte, muito mais para o momento que entender, mas era de tudo aquele trabalho ali mesmo que eu Não, estava. se nele, nem não sei. fala, não está tendo 3 anos de tapapi. Não, isso é. É aquela coisa que brava está falando. Foi eu, vou te papiar. Eu penso em mim só. Oh, um beijo alguém que te papiar, que tu consegui papiar. Mas desde que eu começo a ter aquele terceiro visão, brada, coisas papiar que tá, que fonte que tá seca, brada. Não, é, yeah, é chamamento, mano. Mostra aí. Se aquilo que tem para dar, e dar e receber. Se aquilo que tem para dar, yeah, man. O universo que se papia. Não, gratidão mesmo, pô, mano. Yeah, mano. Aquele que está programado, é, cima no, eu não aproveito ali para não deixar aquela mensagem mesmo forte. Então, tenho certeza que tem que chegar no povo. Di un forma mesmu frekuensia. Nu meste tene kel strutura li montadu Dja la staba tanbe. programadu pa universu, anos ki inda ka Yeah. sabia. Não, exato. Yeah, yeah. Anos ki inda Aquele ka parte, sabia. ele Baixo está sol bem nada é que manhã. novidade. Exato. Ou manhã não, madrugada ali. Madrugada ali. Yeah. Nunca chegarou já nenhum Por daqueles isso dias ali, que mano. já nem que dá para falar, não, e não está fazendo amanhã, ok, já estava. Então, já na hora está. que der, não fazer, já não sei, ali já está. Yeah, yeah. Tudo Yes. na Que é a vibração. mensagem que não queria transmitir para alguém sentir. E não está conta com todo o pessoal para colaborar conosco. Suporte, Para simplesmente Não suporte. começa para a comunidade, você tá? Yeah. Na área que é para mim, na área que é para ele, na área que é para você. Exato. Então é tudo para nós. Pode você ter. tá? Yeah. Então nós é grato para tudo que que acompanharam ali, que na forma físico, mental ou espiritualmente, que se ali junto conosco. Para nada é que é possível mesmo, sem que que bem antes de nós. Te agradeço tudo que és grandes, nossos ancestrais mesmo, que abre caminho para nos estar ali hoje. Então, sabedoria que é de nós, é uma contínua energia. Então nós é grato mesmo para fazer parte desse movimento, se não falando de consciencialização.